Reuní den Su Nòmber ta título di nos devoshonal. Bon dia famia di Palabras Actualizadas. Un felis dia di preparashon pa ku e Sabat di nos Señor nos ta deseá kada un di boso den gran manera. Pasobra kaminda dos òf tres reuní den mi nòmber, ami lo ta huntu ku nan. Mateo diesocho, versíkulo 20. Hopi biaha, e teksto aki ta keda usa pa mustra ku no ta importante kon chikí un grupo ta, Hesus ta presente. Esei ta bèrdat, pero konteksto di Mateo 18 ta mustra ku e promesa aki di reuní den Su nòmber tin un responsabilidat serio. Hesus tabata papia ku su disipelnan, esnan ku lo a bira lider di su iglesia. E tabata instruí nan kon pa komportá nan mes, kon pa trata ku su pueblo i kon pa protehá e fe di kada persona. Na kuminsamentu di e kapítulo, Hesus a pone un mucha meimei di nan i a bisa ku nan mester humiyá nan mes manera un mucha. Despues, el a duna nan un atvertensia fuerte i serio. Ai di mundu pa motibu di e kosnan ku ta laga hende kai den piká! Pero ai di e persona ku ta pone otro hende pèrdè fe! Mateo 18, versíkulo 7. Hesus ta rekonosé ku den e mundu di piká lo tin kosnan ku ta pone hende den tentashon. Pero, e ta bisa, Ai di esun ku ta bira e instrumento pa un otro hende kai, pèrdè su fe òf bandoná Kristu Hesus. Esei tin implikashon direktamente riba e manera kon nos ta trata ku e iglesia di un banda i kon nos ta komportá di otro un banda. Un persona Ku ta lanta grupo deskabeyadamente, sembra sospecha, papia kontra di rumannan, desprestigiá liderato sin sigui e prinsipionan di Kristu, òf separá hende for di e komunidat di fe, por bira un piedra di tropieso pa otronan. Di otro banda, nos forma di trata den e bida diario por hasi nos instrumento pa sea bandoná e filanan òf no yega serka di Hesus. Hesus no ta trata desunion manera un kos chikí. Ora nos akshonnan ta kibra konfiansa, alimentá orguyo, Krea divishon i laga hende pèrdè nan fe? Nos ta toka algu ku Kristu ta rechasá kategórikamente. Despues, Hesus ta papia di e karné pèrdí. Esaki ta mustra ku e propósito di iglesia no ta pa laga hende pèrdè, sino pa buska, restourá i salba. Nos no mester ta e motibu ku un persona ta bandoná e fe. Nos nos mester ta e instrumento ku Kristu ta usa pa trese e persona bèk òf trese hende na dje. Den e mesun konteksto, Hesus ta siña kon pa trata ku un ruman ku a peka. Papia kuné personalmente. Si e no skucha, tuma un òf dos persona mas. I despues, solamente si ta nesesario, trese e asuntu dilanti di iglesia. E instrukshon aki ta protehá tantu e persona personalmente komo e union di iglesia. Ta despues di e instrukshon aki Hesus ta bisa, Kaminda dos òf tres reuní den mi nòmber, ami lo ta huntu ku nan. E dos òf tres, pues, no ta un grupo ku a forma bou di un preteksto personal, ambishon, resentimentu òf spiritu di rebeldia. Nan ta personanan reuní bou di e outoridat di Kristu pa kumpli ku Su Palabra, protehá Su iglesia, buska restaurashon i mantené union. Reuní den nòmber di Hesus no ta simplemente menshoná su nòmber. Ta reuní den armonia ku su karakter, su siñansa, su propósito i su outoridat. Hesus a primintí spiritu santu tambe na su disipelnan. E Konsoladó, Spiritu Santu, lo siña boso tur kos i lo trese na boso memoria tur loke mi a bisa boso. Juan dieskuater versíkulo bintiseis. Spiritu Santu lo rekordá nan loke Hesus a siña i guia nan den e manera ku nan mester trata ku su pueblo. Spiritu Santu no ta guia hende den desunion, orguyo òf konfushon. E ta guia su pueblo den bèrdat, amor, humildat i obedensia. Meskos ku Tata, Yu i Spiritu Santu ta den estrecho komunion ku otro, Dios ke pa su pueblo tambe biba den union. No un union ku ta sera wowo pa eror, pero un union mantené pa medio di humildat manera un mucha, e mensahe di e krus, fidelidat na e palabra, amor pa e karné ku ta den peliger i someté na e outoridat di Kristu Hesus. E krus ta mata orguyo i spiritu di partidivismo. Na e krus nos tur ta igual. Tur hende mester di pordon, tur mester di grasia i tur mester di Kristu Hesus. Promé ku nos sostené un grupo, un movimentu òf un lucha, nos mester puntra nos mes, Esaki ta trahando den i pa union òf e ta kibra fe? E ta restourá hende òf ta laga hende pèrdè e kaminda na Hesus? Ta bou di outoridat di Kristu òf ta bou di mi propio preteksto òf opinion? No tur grupo di dos òf tres por reklamá presensia di Hesus. E promesa ta pa esnan ku ta reuní den Su nòmber, ta bou di Su Palabra i ta den e spiritu di Su krus. E yamada na nos ta awe, Laga nos tene hopi kidou pa nos no bira piedra di tropieso pa ningun persona. Laga nos no lanta divishon ku ta kibra iglesia, sino laga nos ta instrumentonan di rekonsiliashon, restaurashon i union. Kaminda humildat ta reina, e krus ta sentral. Spiritu Santu ta guia i Kristu tin outoridat. Hesus ta realmente presente meimei di Su pueblo. Nos orashon pa awe ta, Señor Hesus, libra nos di bira piedra di tropieso pa un otro. Kita orguyo, resentimentu i spiritu di desunion for di nos kurasonnan. Duna nos humildat manera un mucha i amor pa protehá fe di nos kompañeronan i otro rumannan. Siña nos kon pa trata ku problema segun bo Palabra. Laga Spiritu Santu guia nos, pa nos no laga ningun hende pèrdè, sino pa nos trese restaurashon, union i speransa. Mantené nos uní den Bo nòmber, bou di Bo outoridat na pia di Bo krus. Amèn. I amèn. Bendishon, mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.